fell-awen, bonjour, sslam n Ṛebbi fell-awen, anda tebɣum tilim. Aql-aɣ di temdint n Tizi Wezzu, srid akkagi tura di tṣebḥit, attan 8:09, aql lweqt-agi nettenregistré la vidéo-yakini, i tettwalim talemmast n temdint, anda a wen-nini aseggas ameggaz 2026. Ncallah d aseggas ara d-yawin lxir d lehna i kunwi, i nekni, i tmurt, i kabwit yebɣan lxir di ddunit akini. Acu a wen-iniɣ, nekker-d di tṣebḥit akini seddaw n wagu, d akini di temdint, yewwet ugeffur deg yiḍ, mazal imahat ad ikemmel. Nniɣ-as a wen-d-fkeɣ kan la vidéo-yakini bac ad twalim tamdint n Tizi Wezzu tṣebḥit akini, anda d-yettbin wagu iɣumm la haute ville akked taddart n Rǧawna i d-yezgan sennig n temdint, akked diɣenni amek i s-qqaren sbiṭar n Balwa, akked Sidi Balwa diɣenni. Donc, a wen-nini ass amerbuḥ fell-awen anda tebɣum tilim, a wen-nini i tikkelt nniḍen aseggas ameggaz, mazal-aɣ ma yeḥya-yaɣ Ṛebbi, ad d-nsawi isallen, ad d-nrennu akk ayen icudden ɣer temɛict dagi ɣur-neɣ, di temdint n Tizi Wezzu, tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ad d-nsawi les vidéos, ad d-nsawi ɣef Fadal, ad d-nsawi ɣef JSK, bien sûr, ad d-nsawi ɣef yidles, inaẓuren, leqdicat-nsen. Bien sûr, ma teslam kra, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem, tettawim Viber à 07 72 13 88 88, ad t-id-tafem i Viber s yisem Iswi n JSK neɣ Micro Ouvert. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ma tebɣam ad ttekkim yid-neɣ, win yebɣan diɣenni ad t-id-nseǧǧel, ad t-id-nseǧǧel, ad nehḍer fell-as, ɣef leqdic-is, pourvu kan d ayen lɛali, ur nezmir ara i wayen n diri, ad ɣ-ibɛed Ṛebbi fell-as. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-agi ṣṣbeḥ-agi, ass amezwaru n yennayer 2026, mazal yetteddu-d yennayer-nneɣ, yennayer Imaziɣen 2976, ass n 12 yennayer akini Iṛumyen. Donc, a wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim, qqimet-d yid-neɣ di tikkelt ar tayeḍ, nettawi-d akka ɣef isallen, surtout ayen yeɛnan la JSK akked yidles, akked ayen yeɛnan timetti neɣ la société dagini ɣur-neɣ, akked yeɛni ahilat i d-itteffɣen, leqdicat i d-ittilin wara d-yilin. A wen-iniɣ i tikkelt nniḍen ass amerbuḥ, a wen-iniɣ ad iɛin Ṛebbi, ad tt-nfak s lmuziga-yakini n yiwen weḥbib i ḥemmleɣ s waṭas, acḥal ay ur t-walaɣ ara, ussan akka ad nadiɣ fell-as, wagi d Yidir Bellali, bien sûr, anaẓur i ḥemmleɣ tuɣac-is, d lɛali amer ad tent-id-tḍebbrem, axaṭer c'est difficile ad tent-id-tafem. Ayen, ay, d acu i d-ikecmen akka diɣen d winnat. Donc, ad nfak s lmuziga-yakini n Yidir, ttsellimeɣ fell-as, ad s-iniɣ aseggas ameggaz, ass amerbuḥ, ncallah ad nemlil di lxir, tanemmirt-nwen, ar tufat.